Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Ampimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jello and Venice Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Efresinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Fres Ibañez, Ryan and Mark Hingo, Shed Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Haris and Marlene Veronica de Leon, Eddie and Rosario Gilas, Rovin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Hansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carayon, Consolacion David, Manlutak Medina and Polintan family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Emerson and Kane May David, Erica Summer David, Sion and Marco Manabat, Paul and Alma Gosum, Mary Jane Vitug and family, Paul Kevin and family, Ann Ronquillo, Omet and Meli Ocampo, Angie and Edgar Gintu. Birthday dari Rayleigh Jos Quanta, Mary Jane Gamido, Carmelita Ocampo, Brian Marine. Safe travel, Sarah Nulud and Company. Para king kayadwanan da di Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Iran Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emelu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Shermaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Visda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carayon, Niña Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kylie Ocampo, Rodel and Jinky Mañalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and John Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Drake Tyler Domingo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Frances Ali Bonus, Chris Florence Sunga, Sherina May Collis. Ines Gosum, para king kapaldanan da di Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Inco, Ferdy Justin Baste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Girlie Ruth Serrano, Felisa Serrano, Alma Pineda, Conrad Maglalang, Erwin Sumbillo, Ireneo Canlas, Consolacion David, Catherine Dizon, Irene Manlutak. Dinan no sanang kapayapan ding kaladua da di Edelberto Gosioco, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Betwin, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Hunghang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Estaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Benedicto, Arsenio, Epifanio, Maria Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Dolores Castro, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Corazon, Lucila, Nestor, Ernesto, David, Nicolas. Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tongol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Rodolfo, Jose, Ramier, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence, Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Enrico, Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Salvina, Florencio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Judita Juy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Frank Rimpsams, Hilario, Carmen, David, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calmas Jr., Jesus Soriano, Jonef Rodriguez, Raul Mañalac, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Consolacion Lafira, Maximo, Petronila, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio, Domingo, Jose, Aurora Nuki, Avelino, Rosario Diwa, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Ains, Joan, Otto, Brandel, Hedrick, Gottenbos, Claudia, Mariano, Escolastica Inco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Jose, Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Philip, Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina, Elfleda, Maricel Gaza, Jose, Beatriz Ocampo, Veronica Cruz, Consolacion Manalos, Bernardita Roque, Elbert Manalastas, Apolonia, Marcial Romero, Willie Guanlao, Rodolfo Serrano. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ba tayang adaun iting Santa Misa king Ibpa, at maging karapat-dapat tamung magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala at pagkalungkutan ngeni ring kekatang kasalanan at aduan ing keyang kapatawaran. Itamu ngan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing panibatan ning sablang pakalulu at sibul ning sablang kayapan. Pepakit mu king ing pamag-ayunu, ing panalangin at pamaglimus makabie kapaldanan karing taung makasalanan. Tingiran mu sanang mipnung pakalulu ing mapakumbaba ming pamangilala king kasalanan mi, bang kanita ngening duruku mi la keka ring konsensya mi, pangaintuliran mi namang mirinan alang kupas a kapaldanan pauli ning lugud mu. Iti aduan mi keka, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. I Moises, papastulan na ring kawan ning keyang katuangan i Jetro, pari ning Madian. Kabang tatayran na la at babasle ding keyang papastulan, papunta king dane nang albugan ning disyerto. Miras ya Horeb, ing bunduk ning Dios. Karin ing anghel ning Ginu, pepatilip ya kaya king anyu ning aping milalablab, a manibatan king busal ning metung a tanaman. Kisdanan nang Moises, king agyang milalablab ya ing tanaman, e ne man matatampus. Sinabi nang Moises, "Puntalan ke pa mu at lawan nung nanu itang makapagmulalang akakit ku." Mitatau ya ing tanaman, dapot e ne man matatampus. Ngeni ing Ginu, ikit na king i Moises lalapit ya pin, ba nang lawan, inya ing Dios minaus ya kaya ibat king busal ning tanaman. "Moises, Moises," nganang minaus. "Atiu pu keni," nganang mekibat Moises. "E na ka sisigi pa," ngana ning Dios, "ilukas mo ring sandalyas mu, uling ing lugal a tutukluan mu, gabun a sagrado." Kaybat ngana pa, Aku ing Dios ding kekang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, at ing Dios nang Jacob. Kabud dimdam nang Moises iti, tikpan ne ing lupa na, tatakut ya, pota atangalan ne ing Dios. At sinabi ning Ginu, Ikit ku ne ing makalunus nang kabilyan ning kakung balen a atyu karin Ehipto. Dimdam ku na ing dalung dang mikalabyus na la sana karing karelang mayalipan. Hua, talus ku na ing karelang kasakitan, inya ngeni tinipa ku keti, ban ikabus ku la ring upaya da ring Ehipto, at isaka ku la, at iliwal king labuad a ita, at idala ku la king metung a labuad a mataba at maleparan. Kanita i Moises ngana, Nung makanyan munta ku karing Israelita at sabian ku karela, Ing Dios ding pipumpunan yu, tinubud na ku kekayu. Dapot nung kutnan da kayu nung nanu ya lagyu, nanu ing ipakibat ku karela? Ing Dios ngana kang Moises, Aku i Yahweh, at kaybat tiglung na pa, Iti ing sukat mung sabian karing Israelita, Aku pin tinubud na ka kekayu. Ing Dios sinabi na naman kang Moises, Sabian mu kareng Israelita, Ing Ginu, ing Dios pipumpunan yu, ing Dios nang Abraham, ing Dios nang Isaac, ing Dios nang Jacob, ya ing mitubud kanaku kekayu, iti ing lagyu ku kapilan man, iti ing yaus da kaku ring sablang midadalan-dalan a dai ning paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Kanta tayo po. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. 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 Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing banal na lagyu. O Ginu, kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sabla keya keka na pepanabang, e mu sana kakalingwan. Itamu ngan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian sabla kung kasalan keyang patawaran, at kapayapan na sabla kung kapanandaman. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus babie na kaku. Masansan ya't malugud ing Ginu, e ya agad mimimua at mipnu yang pakalulu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan ya sikan ing lugud na karetang atin takut king Ginu. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Pamamasang ibat king mumunang sulat San Pablo king kapulungan karing Corinto. Buri kung ipaganaka kekayu nung nanu ing mengapalyari karing kekatamung pipumpunan, kanitang tinukil la kang Moises king pamaniplad da king ibat Ehipto. Ila ngan, inantabayanan na la ning metung a biga a minye lilung karela, at ikwa ra ngan mekadalakit king dayat malat a malutu. King bigang ita at king dayat malat a ita, mengabinyag la ngan bilang alagad nang Moises. Ila ngan, pesipangan la king metung mung pamangan a espiritual, at pesiinum la ngan king metung mung inuman a espiritual, anti ning kanua lang inuman ketang batung espiritual, a minantabe karela king pamaglakbe ra, at ing batung ita yapin i Kristo. Makanyan man, karing keraklan karela, e ya metula ing Dios. At mikalatanan ya ing disyertu karing karelang bangke. Deting sablang bage mengapalyari la bilang babala para kekatamu, ban e tamu mag-imbut karing mangarok a bage, antimo ing depatan da. Nya e kayu naman sukat bubulung at tututul, antimo ing pamibulung-bulung da ring mapilan karela, inya mengautas la ngan king anghel a manyintang. Ngeni, reting sablang bage mengapalyari la karela, ban maging alimbawa karing aliwa. At misulat la, ban maging lisyun la para kekatamung mabibie kaniting tauling panaun. Uli nita, ing ninumang mimisip king matatag ya talakad, mingat ya sana, magkang miragsa ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Tamu ngan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Banda murin king panaun a ita, ating dinatang a tau at abanggit da la kang Jesus, detang tau Galilea a pepapate nang Pilato, kabang miyayain lang sakripisyu king Dios. I Jesus pekibatan na la, ngana, Uli mong ding Galileo a reta pete ra la king anti kanitang paralan, isipan yu mu king ita tanda na ning mas palpikasala la kesa karing aliwang tau Galilea? Ali la. Sasabian ku kekayu, ikayu man, mangamate kayung kalupa da nung e kayu sumisi at painggulut karing kekong kasalanan. O kaya retang 18 katau a mengapatanan at mengamate inyang miragsa ya ing tore karin king Siloe? Isipan yu mu king ita metung a tanda ning ila mas makasalanan la kesa karing aliwang tau Jerusalem? Sasabian ku kekayu, ali la. Dapot nung e kayu sumisi at painggulut karing kekong kasalanan, mangapahamak kayu naman kalupa ra. Atin metung a taung makidutung a higera busal ning pitatamnanan nang ubas. Minta yang lalawe nung atin yang bunga, dapot ala yang ikit. Inya ngana king taung keyang panibalan king pitatamnanan nang ubas, Lawan mu, atlu na kung banwa ngening manayang manakit bunga kaniting higera, dapot ala ku pang ikit. Kuturan me, ban nya mung e makasayang king gabun a paglugalan na. Dapot ing tau nganang mekibat, Pabustan ye pa pu, Ginu, pabustan yeng manatili pang pabanwa. Dinan yu ku pung panaun mangambul at makapadurut king pun at dinan keng abono, mekadma mu ngan ne king arapan. Nung ali ya pa, kanita yu ne pu pakutud. Mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Potang daramdaman taya ing Ginung Jesus, sasabian na, "Sumisi kayu, nung ali makanyan." "Repent or else," ngana. King ebanghelyu tamu, ngana, "Sasabian ku kekayu, ikayu man mangamate kayung kalupa da nung e kayu sumisi't painggulut karing kasalanan yu." Potang daramdaman tamu ita, nanung isipan tamu? Naturalmenti isipan tamu, king ing Dios, paparusan na la ring makasalanan. Yes? Antimo wari ing Dios, manaya ya mu keka, a potang mikasala ka, magkamali ka, mituran kang kilda, pibat banua, yari, kabalat. Balamu mo ing Dios ala neng aliwang gewa, nune namu ing banten na katamu. At nung magkamali tamu, parusan na katamu, misanan at misan a kildap. Yes? At ning kai akit mu pa karing aliwang pamamasa at nung basan mu lang aparte king kabilugan na ning kasulatan, lulto ping makanyan ing gagawa na ning Apung Ginu. King kekatamung kaduang pamamasa ngeni ngana, uli kanung ding Israelita, e la mekontento king bie ra karin king disyerto, magreklamu la king Dios. Ing disyerto mikalatan ya karing karelang bangke. Nanyang klasing Dios ita? Dios ya mung manenaya a ding tau mikasala la, ba na lang parusan, at king ebanghelyu, ing parusang disnan da, parusa pang kamatayan. Kutang, makanta ya ing Dios tamu? Yes or no ya kanyan ing kutang, e ye pa balung pakibatan e. Kutang, makanyan ya ing Dios tamu? O maglalawe ku, ala pa namang mituturang kidlat kekayu e, ne. Maglalawe ku, ala namang, ala pa namang mananabu ibat banuang batu't mituran ya ing metung kekatamu, ne. At mabie ta pang ngan keti. Sumangid da man ding mangaragul tamung kasalanan. Ala ninuman ing oras mikasala ya, atin kidlat ibat banua menakit na ko pu mituran kidlat. Kaya ating migtas gamat, opu, yaku pu, menakit na ku pu, ano. So, yari ya balat ing homily ning pari. Ala. Uling nung makanita ya ing Dios, mangutang ku mu naman, o Apung Ginu, obat pu retang aliwang mayap at maganakang tau, magkasakit la mu naman. At obat pu retang aliwang mangarok a tau, ay mamasensu la, susulung la kabiayan, Ginu, unfair ko pu nung makanita. At unfair ya ing Apung Ginu nung makanita ya pin. Pero papakit na ning kekatamung ebanghelyu ngeni, at ing ebanghelyu dirinan na katamung pakibat. Nganang Kristo, ding tanaman, ing tanaman a e mamunga. King panaun da, ing gagawan da kareta, talaga naman at naturalmente, kuturan de. Ne? It was natural for them, potang atin lang tenam a tanaman, dian deng pabanua, panaun a mamunga ne, istung e pa memunga, ketang pabanua nga ita pututan de, at mananam lang bayu. Bakit? Sayang namu ing sustansya na ning gabun. Uling balu ra na kanita, ay ing tanaman a ini, ang yanang gawan mu e ya mamunga. So, the natural course of things is after a year, you cut down the tree and plant a new one. Pero nang sinabi nang Kristo king ebanghelyu, iting taung makibandi king ubasan, atlu ne kanung banuang balik-balik kening dutung a higera, mantun yang bunga. Entonces, buri nang sabian, dinyanan neng palugit. Ining tau mamagasa ya pa. Kontra ketang akaugalian da na, apabanua mu ing ibie ra, atlu nang banua ing babie na keting dutung. Bayang mamunga. And on this third year, buri na ning paputut, dapot iting hardineru, buri ne pang dinan pang metung pang pabanua. Ba neng gambulan, dinan abonu, dinan ne pang pamikatagun at tsansang mamunga. Maralas, kapatad, isipan tamu, king ing Dios, Dios ya mung kabud mangutud, mamutut, manyari. Pero nung lawan meng masinsinan ing ebanghelyu, iti ya ing Dios. Dios yang babie pamikatagun. Dios yang babie tsansa. Dios yang babie lugar at espasyu. Bang kanita ika pin akua mu pang makapamunga. Dios yang mamagasa, a misan a aldo ika palto mu ing bungang mayap a nasa na para keka. Given the many resources that God gives to us, the fruit of the soil, the nutrients of the soil, and all of God's creation given to us. Ne? Binye na ning Dios ing sabla kekatamu, bang kanita pin mamunga tamu't mamunga tamun dakal. Atyu kekatamu ing pamamili. At atyu mu naman pala kekatamu ing pamamarusa. When Jesus says, "Repent or else," potang sasabian na ning Ginung Jesus, "Sasabian kung tutu kekayu, istung e ko migbayung bie, mangamate kayung kalupa da," the punishment does not come from God. Uling ing Dios, nung pakalawen me, Dios yang babie pamikatagun, Dios yang babie tsansa. Dios yang buri namu mibie-bie tamu king mayap a bie a nasa na. Nukarin manibat ing kaparusan? Kekatamu. Anti na mo sasabian ning Ginung Jesus, "Anti ku na mong akakit. Anti ku na mong akakit." Kutang ku nandin, makananu ya king English itang "Anti ku na mong akakit"? Manaming translate ita king English? O, megbisa kung English nandin, Diyos ko, pamamilipit kung mag-translate, e. O, king Kapampangan kasi, "Anti ku na mong akakit," aintindian mu ne, e, ne? King English, balu yu makananu ya? "I can almost see it." Ha? "Anti ku na mong akakit," ngana ning Ginung Jesus, "I can almost see it." Anti na ning, "Anti ku na mong akakit." Istung pilit yung kakabit keng pwestu ring Pamuntuk a gahaman, makamate tau, ding pamuntuk a makasarili, e na ko mabibigla nung mika-massacre, e na ko mabibigla nung ating korupsyun, e na ko mabibigla nung mipagsamantalan la, lalung-lalu na retang mangalati at maina. Mabigla ka pa? Ali ka, bakit pinwestu mo reng gahaman e? Ustu ya? Wa. I can almost see it, ngana ning Apung Ginu, nung e ko migbayung bie, anti ku na mung akakit, nung pane kong maglaram, nung pane yung paglokwan ding kekayung kapatad, datang ing panaun, ding aliwang tau, e ra na ko panwalan. Yes. Bakit? Uling mekilala kayung malaram. I can almost see it, ngana ning Apung Ginu, if you do not repent, anti ku na mung akakit. Nung pamuraitnan yu ring tau, misan a aldo, ala nang sali kekayu, ngara karetang magtinda. Bakit? Uling balu ra, mapamirait kayu. Yes. Not because God makes us suffer, that the Lord says, "Repent or else." But because looking at the trajectory of our actions, lalawen na ning Ginu ing andar da ring bie tamu at akakit na na nung balabalaus tamu king anti kaniting andar, ala tamung aliwang dasnan nune kasiran. Ala tang pialiwa karetang tau karin king Jerusalem, karin king Siloe. Uling ating gahaman, ating mengamate. Uling ating memurait siguru ketang tore ning Siloe ngareta, kanitang patalakad de, ating memurait king pangatalakad na, nya miragsa ya. At sasabian nang Kristo, nung e yu alilan ing pamamirait yung makanyan, atin at atin pang miragsa karing gagawan yu. At ikit tamu keti Pilipinas, ating miragsang tete ne. Wa, o, buri na sabian, ating, aliwa ya ku sinabi, kanta. Kay sabian nang wali na, "Ingat po sa biyahe," ngana, uling palang ing koya, e ku ne sundu. Ala yang pialiwa, ketang potang sabian mu king metung a anak, e me pakialaman ing kaldero. Lalu na nung atyu king kalan, oras telan me, mapali, makwentu da ka ne. Inya pung malati ku, kikilikan na ku niting manyese kanaku ne. Sosyal kami, ting manyese kanaku. O, mapakialam kung talaga niyang malati ku. Tats, ngaku, tats, tats, ngaku. Sabi nang ma ku, "Paburen meng tats ne," ngana ku. Petalan de kaku ing takap ding kaldero. Naturalmente, mapali ya, at yaku, naturalmente, mepali ku. O, sinabi ra kanakung e ke tatalnan, pilit keng buring talnan. Ne? Ala yang pialiwa, ketang potang sabian mu king anak, e ka susuklab lalam ning lamesa, uling mapukpuk ka. Oneng ing anak, sinuklab ya lalam ning lamesa. Entonces, natural. Kaninu kasalanan? Kasalanan ning lamesa, e linis ya. Ala yang pialiwa ketang kasebian da ring makatua. Tanam kang angin, mupul kang, ay, e re balu, e la pa makatua rening tau Betis. Tanam kang angin, mupul kang bagyu. It is no different from saying, really, you reap what you sow. Ne? When Jesus says, "Repent or else," Jesus is in fact saving us from the fruits of our own doing. Ne? At potang sasabian nang repent, e na mu buring sabian ing painggulutan tamu ing kekatamung kasalanan. Ne? Nune mu naman potang painggulut ka king kekang kasalanan, kailangan mung arapan ing mas mayap a bie a keyang pagnasan para keka. Uling nung kabud ka mu painggulut king kasalanan, lawen yu ku. O ining kasalanan, ne? Kasalanan. Painggulut ku, painggulut ku. Pero ala na ku mang aliwang direksyun a pupuntalan, painggulut ku mu king kasalanan, datang ing oras, mibalik at mibalik ku king, o dinuruk ka mu e. Ala na ka man aliwang pintalan. Nya potang sasabian nang balikdan yu ing kasalanan, atin tamung kailangang arapan. At nanu ita? Arapan tamu ing mas mayap a bie a keyang nasa. At dirinan na katamung tsansa at pamikatagun, ban daptan tamu ita. Kapilan ing tsansa nga ita? E bukas. E king paintungulan. Neng kai sabian tamu, magbayu na ku mu potang makwalta na ku, ngeni manako na ku pa. O kaya ing metung a magaral, mangopya na ku pa, ngeni potang rank 1 na ku, aku naman ing pakopya. Ta bakit? Balu mu pa wari nung atsu ka pa bukas. Mapnaman mu ing delata, balu me expiration date, e ne, lawen ming buldit na makatatak ya. O ikang ga lawen ming buldit mu, ala kang expiration date kene. Ne? E mu balu angga kakapilan ating pamikatagun. Ing siguradu mu mu ing ngeni. At nung atin na kang pamikatagun ngeni, a dapat kang mayap at balikdan mu itang bie nga ita at itulid mu, at gawan mu neng mayap a sukat mung daptan, e mu sana sasayangan. Uling e mu balu nung kapilan datang ing kekang angganan, uling keti king yatu, e na ka man alang angga. Samji na mu ing anli keni. Ing bie mu, ali ya. Repent or else. Uling anti ku na mung akakit, ngana ning Ginung Jesus, nung balabalaus kayu king anti kaniting bie, ala kong aliwang dasnan. Nya bibie ning pamikatagun kekatamu ngeni, ba tamung itulid ing kekatamung dalan. Amen. Amen. Talakad ta ngeni iti pasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios a babie pamikatagun kekatamu ngan para king bie mayap a nasanat kaburian, kabang nga tamung sasabian, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kakaluguran, dirinan na katamung pamikatagun ning Dios ban sumisi. Manalangin ta keya ban ibayu no ring palpikasala tang pusu at gawan nong malugud at masuyung pusu. Nga tamung manalangin, Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Ulitan taya pu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at panibayung bie. Para king Santa Iglesia Katolika, kapilan man sana, e ya tuknang mamaus karing tau, balang sumisi at magbalik kalub. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para karing atyu kayupayan, mumuna re sanang ipakit ing dalan papunta king pamagbalik lub, kapamilatan ning pamagbayu nang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para karing daralan kasakitan, gamitan da sana ing karelang pamagdusa anting pamikatagun a ibat king Dios, bang sumisi at padalise king karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Para kekatamu ngang makatipun keti, maging tune sana ing kekatamung pamanisi, sasakup king sabla at malalam a darasnan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikadake ke sana king bunga ning pamanisi at pamibayung bie. Mipapanalangin ta ngeni para karing sarasarili tang kapagnasan at ganakan ta la mu naman ding kayadwanan da ring anggang taung kekatamung pakamalan. O Ibpa ming atsu banua, ing pamagbalik mi lub sumibul sana ibat king lugud mi keka, migit king nanumang uri ning pansariling kapakanan at takut king kaparusan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayaplak ka sana kareting yampang mi keka, ban ikaming sablang manalangin para king pangapatawaran ding sablang pamikasala mi, mabiasa kami naman mamatawad karing kalupa ming tau, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pablasang kaybat nang pepamale, Ba mu lang ibayu kalinisan a pusu ring anak mu, meyapan mu ing tinuldung panaun a makabukud, ban king panaun a yan, iwaksi ra karing pusu ra ing marok a kayungyungan, at supilan da ing milalalung lugud karing bage lilipas, kanita lalu lang balung pakamalan ampong pagkapilitan ding makasaup king pangakabus da. Uli nita, kambe ding sablang anghel ampong banal, ikami ngan parangalan da ka, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piyung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kambe nang Santiago at ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu ngeni, antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Idake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollis peccata mundi, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening birian mu kaming tinanggap kareting banal a misteryu, at keti pa man king yatu papalyarian mu na kaming tanggap king tinape ning banua, mapakumbaba ming ipanigapu keka, king iting misteryung gimpanan mi, apatutuanan mi ne man sana king pamibie-bie mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para king makabang anunsyu. Maili kayu, antang makaba ya. Magrasyang aldo pu kekatamu ngan. Ngening daratang na naman ing panaun ning eleksyun, ing Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV ning kekatamung parokya, mangailangan yang dedicated volunteers ban siguraduan ing malinis, tapat, accurate, meaningful at peaceful elections. Nung buri yu pu ita ne. Bilang metung a PPCRV volunteer, ing maging obligasyun tamu apin ding makatuki. Mumuna, voter empowerment, education, and assistance. Keng mismung aldo na ning eleksyun, poll watching, parallel count operation. Ninu ding pwedeng makiabe? Mumuna, ala kang kamag-anak a kandidato king daratang a May 12, 2025 national and local midterm election. Number two, e ka mengampanya o mangampanya para king metung kandidato king daratang a mesabing eleksyun. Number three, ding edad 16 years old at 17 years old, pwede lang lungub bilang junior volunteers. At ing metung karing main role da apin ing mamie assistance karing botanteng manintun karing presintu ra o voters assistance desk karetang malilili. Ding edad 18 patas, pwede lang makiabe as PPCRV volunteers at mapilan karing pwede rang maging role apin ding poll watchers, polling area managers, secretariat, roving team, at karetang atin pung saken na willing mag-volunteer at dakal pa. Karen pung anggang interesadung maging volunteer, magumpisa ing pamagrehistru king kekatamung PPCRV Recruitment and Training Team king 23 ning Marso, kilwal ning kekatamung pasbul mayul ning pisamban. 23, e ngeni ita? O ngeni pala ita. Ngeni pu magumpisa ing pamagparehistru, kilwal ning pasbul mayul ning pisamban. Dakal a salamat pu at mipapanantabe tamu. Nanu pa? Nanu pa? Ala na, siguradu ka? Uwa. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yo ring buntuk yu't manigapu king bendisyun ning Dios. O Ginu, ituntun mu la ring pusu ring sasalpantaya keka at king ganaka mu, pagkalam mu karing talasuyu mu iting grasya. Ngeni mandatila la king lugud keka at karing kapararan tau, atuparan de ing kabilugan ning kautusan mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.